Mass media atum aphan nelitum ning keduk pen nanglitum aphan nangchopha nangkok, nanghang nangkok athe abangke kedamtang atumi dik sampri kimi paper along neli tepi Sadona lamklar kachipi, halabangso lamklar kachipi ketheklong pen amatsi nelitum tame ning duklo. Athema neli abangke Mira Hansepi, labangke neli sopilo. Pen neli sopi apharman ke mo arnisi tame asapso kejoi do muchotji mene pusi neli tame un-an ajakong do-an pen kiri karlan abanglo. Apotsi kadokave alam sitame alangli pensi chingki chethanlo. Sitame laso akam kechun che-ong amatsi kedamtang press media along tame nelitum alangliphan nongno kiyo alam ta nelitum pupe, kapatherak pon alam ta nelitum pupe, lapen alanglisi nangklem pivek apotsi alangli amen abangke nelitum en nangkoklo. Apotsi alangli amen en nangkoklo, kaprek kaprek amen abangke ennodaklo. Lapensi alangli le tangka poisa nang-endun pensi nesi nangpipo pu abangke alangliphan ta pupe, mane akam abang nangklem pipo lapen ongdung atum aphan ta ne klem pilo. Lapen non dhorma chodengbom atum ta dolo pusi alang pen mama sitame kema nangpilo, lasi nangklem pipo, itum hian le cherap rete, komatsi cherap lang ma pu lapu-an alam akeme neliphan ta nangpu amatsi neli tame ning aronglo, ning ingsamlo tonte pu amatsi neli sitame alang pen chingki chethan kadokave amatsi tangka sitame neli pilo alangli rideng. Alangli rideng neli tangka kipi ke khesti hini. Khesti isi, first akhesti kipi abangke lake Janta Medical arei along isi hotel do. Halabangso hotel amen neli chinine sitame non madam pulote ahotel adim ke neli paklang theklo. Daksi kedo pu lapen halaso arni neli ke 7000 dak hotel along neli methang mamat lakhasi alangli rideng pilo. Lapen labangso hotel along halaso arni neli methang achor ta do, neli sopi Mira amat ta do, lapen alang along nangkedun Teronpi pu aphone number ke non neli sopi along ta do. Tame halat ke nangthanlo je lake ne West Division si nephan ke napuri cheng apotsi ne haladak kejon dam pen ne boha kedodam ahem a-osopilo lake. Lapusi ne thangta ne nangrap un-e apotsi ne nangrap un non di huke pusi netum aphan ta nangthanlo. Pen atangka tame 5000 nangpilo pusi alangli pen man masi netum aphan nangthanlo. Pen nelitum akorte, neli mu Samsing amat ta laso 7000 atangka kipi ahut ke alang masi ta do. Ladet pen aphi labang ke 2019 aningkan abanglo. Pen 19 aningkan abang ke lockdown puri lok amatsi ajat tame nangklem pi thekthedetlo pu abang ke neli chini pame. Tame alang amat tame nangchethanlo. Tame 20 nangledet pen ningkan jutji dokdok ani lom elang abang ke ako alang pen netum aphan phone nang call thusi, phone nang call thusi pu kalilo. Pu sir pen amat sitame fourth grade le paklem pi nang, lapensi 1,50,000 atangka hangno pu labangso alam alang pen amat puthot nangthan thulo. Amatsi netum aphan nang ajat sitame netum chingvai nangji. Vang serarak non chingvai serarak nang appointment ta kipipo pu laso alam amatsi neli tame hem asor chevansi Diphu vanglo. Pen la Diphu kevang labangso alam kachingki abang ke ahem along kali, Diphu Himalaya Hotel along. Lar sitame neli lahai alam thanlo. Dak Himalaya Hotel along chingki un ahut abang ke hala non larsi neli amen ke parnupo neli mulang tuk. Hala ta hadak do. Pen latum pen nang si la-an abang ke ne un-elo te pini kavesi kavelo. La-an ta ne ram rong pensi ne nangkipilo. Tame ajat pen asa me nangri non he. 15,000 dhorma ta longphitpo pen loan sitame cho-en longlo pu la-an alam si netum aning pithe alam nangthanlo. To, to, tonte pu amatsi neli ta choram choronglo, bang along hidi longle tame asap sudus tame bondok chipilo. Seta lapen amatsi neli ahem ajo arni angsam bai throk throksi lo melang si neli ahem damlo, laso ahut neli chor chiponlo, neli bui yon ta ponpilang. vo akethe pithek avo ho neli ahem ponsi haladak neli mulangtuk aphan neli chehang ponlo. Nangdun tha ko. To nangdunpo. Amatsi nangdunlo. Lasi haladak along chingki chingki amatsi tangte ahoklo ma choklo ma ante te pipo, choklo. Ajat tame nangtum jongsi nangtekanglo te choklo, pen ne ahin pen 20,000 ke ne nangrapdunpo pu alang aphrang pen nangkiputang apotsi tame laso damlo, ne 30,000, 130,000 ke ne nangpi un-edetlo te pi 120,000 ansi ne nangpi un chotpo pu amatsi 120,000 ke pen ke laso ajo neli larsi kedamtang ahut neli ahem along 70,000 si kipi pu abang ke neli kaningje dam bhuldetlo, hala abang ke tame laso abang 50,000 lo. Anke aphrang 70,000 lo, pen laso ajo abang 50,000. Anke 120,000 lo. Pen labangso tangka ta neli methang le lapu arideng direct kipi aphi ta kalilang, neli mulangtuk pleng ma plengple ma pu ta laso tangka lakha lang. Lakha det aphi si alang pensi arideng kipilo. Yo. Si lapuson an ning kethe pen kipi aphi ta alang abang latum aphan ke ne chinine, pen latum aphan ke ne tangka poisa ta dengdun longle, lapen lason nongno nangkiju pen apot alangtum aphan ta ne case piji pu lason alam kaningje pen apot ning dukpik hangjang. Kopi apotsi alang nangchinine lapen poisa dengdun longle pu laso alam kaningje nangjilang ma pu abang lo neli ahin pen non ke alangphan ta karju ta kangtunglo, kipudam kangtung abang ta lalo neli ahin pen. Athema neli methang si kadokave kiri karlan keduk kesung lapu-an pensi neli kipivek, kipilongvek aphi le alang dengdun longle lapen latum aphan chinine pu kipu aphuthak abang ke ning duklo neli. Lagi le to alangli puthu nangji, nangcho-endetlo, nangcho-endetlo. Ne nangchevoi ta movelo, akam ta mene na nangpalongpi thekthelo, nangdiya detnon pu abang jongsi alang diya nangchohangthu pulote labang ke nelitum diya det pu neli ahin pen sitame. Sitame lason alam abang ningjedetsi bang pu kanghu hai-u pu chonghu ta chonghu long, ako kanghu ta chekrongkre pu lapuson abang ke monit atum aning thi memelo. Lasi non neli sitame kaningje nangji alam kali an sitame ningje nangkokpo pu abang lo. Lapusi inut a forest aikhi amonit department along kam choklemvek pen keduk kelak atum aphan kerap ponji aphansi alangli kecheng ke nangklemlo sitame nelitum along anchot kali, akaprek kaprek atum along ta do-ulang tahai mene lapuson akam keklem. Te lason keklem atum aphan ke pini forest department atum ta langding ma pu abang lo neli ahin pen karju kangtung ke. Kopi apotsi lason atum aphan chinidet aphi ta kelangding ma, kopi apotsi action en-edet ma pu abang lo neli ahin pen alangli aphuthak kipudam kangtung abang ke. Jongsi en longle pu longle pulo tangte nelitum press meet, nanglitum press media angno alangli men en pen nelitum ladak along kaningje nangji alam adorkar amatsi ave nelitum. Inut kemesen aphan, athik jot aphan, asordut aphan nongno kiju abang ke nongno kiju atum ke paplo. Lapusi alangphan an nongno kijuji aphan lapen Karbi Anglong iplang amonit atum kepathek longji aphan ke nelitum ning matha hanghe, matha matha mathathe. Sitame alang nangklempipo, nangpachunpipo, nangpalongpipo pu akechak kluk kedo pen lapen nelitum sitame laso atangka kipilongvek apotsi kachonghong chonghong ningkan thom phli aphi chonghong-et aphi ta akam kechunche chunchit, appointment letter nangpichit, la tame illegal appointment. Lasonsi nelitum aphan ako nangpithurong. Lalo lo ta chonghong chonghong lo ta to, chiklo jonni jonthom ajat tame chonghong tha nangtum lut longpo pu ta thang alam thang alun ta ave. Phone le call ta, phone ta nang receive si. Jo lapuson. Ke lapuson vangbom vangbom aphi ta ako nelitum aphan ako Tisso sangho inut, Terang sangho inut la tame nelitum aphan ako nangchongthuidun thulelang. Nelitum aphan nangchongthui ba nangning apithe abang lapu henlo je nelitum organization atum along laso alam kedampo pu un ahut organization atum abang phone call lo, laso phone ke call aphuthak pen ajok to ajat tame netum chingki chethan chingvailang pusi halatum abang ke kipu amatsi organization atum to nanglitum chingki chethan chingvai tha pu laso nelitum aphan nangpulo amatsi nelitum damlo. Hala Matipung garden alongsi alangtum nangkanghong. Alangtum nangkanghong bang kethom. Inut ke Ronghang pusi pu. Amen pu sonson. Amen abang nelitum chinine. Contact number abang ke non la harmon along non puta dolang. Number ta ave. Ta mane latum pen ke. Talang. Ke haladak chingki chethan kadokave lo, nangtum organization atum alongsi labangso akam ajang paklemji aphan nangtum dam pu bo, o dam, netum chingki chethan dam. Lahai organization atum aphan le kopusi nangtum chingki nangpo. Lapen apar apar akethe alongsi netum kedamji pulote netum ke kedampo pusi alangtum tame dak nangpulo. Tame alangtum abang nangkipu abang ke to, itum ke ladak along abang ke laso bang throksi appointment letter along abang ke netum amonit ta dokoklo. Lapusi lahai pen pen netum akam nangklem rappo. Apotsi nangtum sangkok tha, non mamat abang ke chiklo jonni alangtum det nangkehang. Chiklo jonni angbong nanghong non. Department amonit atum ma? Department kali. Laso adak adi kedodun atum tahai pu. Latum abang ke akachirap do tahai pu. Neke hala te Sadona pinan lo puta nangchekrong la. Halai Tusu pu abang ke. Tame halaso arni abang ke kolo abangsi, komat abangsi Sadona pinan ma do pute ma, o dak ke nangdunde pu laso ahut abang alangtum ako nangthak thulo jo. Laso ke chiklo jonni angbong nanghong non pu, nelitum chiklo jonni kali, chiklo jonthom aphi tame honglo. Pen contact number tame harmon aphan abang chingki bom apot alang along dolo. Tame ladet pen aphi abang ke phone le call ta nang receive selo, phone ta chelonglelo halatum ta. Sitame halatum aphan, halatum pen le nelitum akam nangkeklempi kalidet apotsi nelitum ke latum abang puno daklo. Tame akam nangklempipo pu nangkechak vek ke la neli pi Sadona apotsi alangli amen abang ke nelitum enpon nangkok. Lasi laso nelitum press meet nanglitum aphan athengno lam kaningje lapen kachethan pen ajoksi alang karju un-e lapen alang labangso pen apotsi nephan nangno nangkiju pu jongsi alang jongsi chematha duk pulo tangte kopi apotsi alang prapjin pen laso akam nangklempipedetlo nelitum aphan. Pu abang lo neli nanglitum angno kipu kangtung abang ke. Lasi non asonson pulote kosonlo alang. Lasi department atum ta, department atum anchot kali, Karbi Anglong non council chepahemphu atum sitame lasonson kachongthui atum aphan, keduk kelak atum avi kachongsip atum aphan abang ke akai isi pachoklem haihepinji a-action si latum aphan en nangji pu abang lo neli ahin pen kipudam angtung abang ke. Lapen nongno nangkiju atum aphan ke case sitame pidetji pusi alu along ketok pu case le pidet nelitum ke welcome lo. Laso case abang nelitum ke welcome lo, athema nongno kiju tar ta kali, thang ta kali, patherakji aphan le keklem ta kali. Nelitum along pen tangka nangcho-envek, chovek apotsi nelitum ke lason an alam tame neli ke kaningjeji aphan neli ke asap na ta kaphere ta ave, thang ta ave neli ke. The neli methang ari pensi kachoklem. Lapen halabangso ajo neli putekang lang tepi. Nangtum ke konat ne a-group dampo, sa gari hum bak humni bak khangdun lote nangtum ke 5,000 6,000 atangka ta nangtum ke longthek. Ta neke lason kali, neke ne methang ajakong pensi neke kam achoklem pensi neke tangka kachuri penak dei. Lasi nangpalukson piri pu an tame neli choningri tekang lang, lang request lang. Jo lason an neli ke. Lasi kopusi alangliphan kapatherak akam keklemji ma nelitum klemkle, alang inut hemepi lo, hemepi pu ke neli ta chini. Pusi la-an alam kangsamsi neli kipu tekang. Ahem kedam ahut ta neli ning ta thithe, pen phone pen by chance chingki longchit pu ahut sitame neli ning kithi alam ke neli lam mithe ta, pini arni an tame neli pupelang. Tame kedamtang laso paper along, Sampri Kimi paper along alang lapuson alam kipu pen apotsi neli ningje ingtungte alam sitame neli non ningje ingtung, ningje nangkoklo. Latum aphan arjulo, koson non ta salary longlelang, salary aputhak klembomlo, lason nonsi process bomlo, lason nangthak pensi ata aningkan kedo thu anlo jo. Laso amatsi netum abangke la-an ke chonghong un-edetlo ningkan ta. Aningkan ta kelit thulo, aningkan ta ningkan isi alam ta kali, ningkan hini lo, ningkan kethom ta keli thupo jo. Tangka pidet pen laso 2019 pen 20 ke nene padamjuilo. Ladet si 21 aningkan si la appointment ta nangkipi. Anke non 2022 ta 1 bosor plengchu-etlo, 29. Konat along lo ke join dam ke, konat office lo? Konat ke join dam ke ladak DFO, Divisional Forest Office, East Division. Salary aphuthak abang lapen lo. Salary aphuthak abang ke non last abang alangli phone nang call lo, pen neli hem asor si phone receive dunlo. Lasi aju neliphan nangthanlo, nete phone nang call. Lasi non te jeri palang ke lahai pipi ne ta chinidundedet apot konatlo ne kipi nangji do 10,000 tangho. Lapusi 10,000 poisa nangthonnot. Anlote dhorma longpo pusi te phone nang call. Pu jasi neli hem asor neliphan nangthanlo. Amatsi neli abang ta loge loge phone call phitlo, tangka kenangji apot ne pini labang ke phone nang receive dun prapik. Amatsi o kapu ke non anuttin aphan ta 10,000 kep kep pi nangji te jeri along. Lasi nang mira apharman ta me 10,000 van non do asonte ne papleng pondetpo. Sitame ne long ta avedet apotsi 10,000 nangji. Si ba tepi, te jeri ta poisa pi nanglang ma puta neli ako thakdun thulang. Inut pen 10,000 kep kep pulo tangte dopikpo bo pu an ta me neli ako pudun thulang. Pi nangji tema non kecheng ke. Ta ne ave 5,000 bak ne vanpo. 5,000 bak nang nangrapji ma. To van le van non he. Pu amatsi neli lata arni kangsam ahem damsi 5,000 neli thondamlo. 5,000 thondamlo, lake dhorma aphanlo pu abang lo jo. Dhorma pachethapji aphan pusi 5,000 neli pidamlo, 5,000 ke alang nangrappo. Pu anke neli tangka kadokave kedamlo abang ke 1,25,000 lo. Alang arideng, alangtum arideng kipilo abang. Duty ke arnivang ta damlo? Duty je lapu lapu pu alam thangta ave. Thang alam darjilongle. Lapen te jeri along la 5,000 pidet pen lote hapta rui rui ni aphi lote nai mira ta account pachecheck phit na. Anke account le chiklo jon le lang ta account ta thangta ave, jat ta ave, jat ta ave. Pini arni an ta lapuson lo jo. Neli ahin pen kipu kangtung kachiningri kangtung abang ke lapu henlo, neli te pisa dona ta ajat alam vekvek vokvok ningjeje ra. Kanghu ai-u pu ason, chonghu ta chonghulang, kanghu ta chikrongkre pu ason abang ajat ta ningje damdede ra, akam nangpachunpiji. Mante atangka ma, la 1,25,000 atangka nangchevoi sitame prapjin pen alang nangchevoi thek asonte pu abangsi neli ahin pen ke alangliphan kachiningri kangtung. Pu abang lo neli ahin pen pu abang ke. Jongsi nangchevoiji pulote paderdepin pen. Lapen akam nangpachunji pusitame paderdepin pen nangpachunpi nangpo. Pu abang lo nelitum ahin pen kachiningri kangtung abang ke. Tame non abang ke alangli abang ke nelitum aphansi akoi mane nongno nangkejo pusi kipu. Pon sitame labang ke ahok kali. Nelitum alangphansi poisa pivek, alang nang-endunvek abangsi non ke nelitum aphansi nongno nangkejo pu labang alam abang ke ahok kali. Lasi pini pherangke amei kephat nang ke laso aputhaksi klardak pen kachethanji aphan pachini kangtung. Ko-an lo nanglitum tangka kipi ke? Tangka kipi ke arnisi ta than-onlo, 1,20,000 si alang nangkehang pulo. Tangka kipi damvek arni abang ke 1,07,000. Alang abang nangpudang 3,000 abang ke ne thangta nangrapdun mo, ne ahin pen nangrap-unpo pusi nangpu. Aphi ne 1 week aphi ne ako 10,000 cash alang quarter along damsi arideng tangka thondamveklo. Lapen la nangputhulang, netum abang charjudamlo he, charjudam pen nangtum aphan Hamren si first ke nai, pini. Oh, Hamren ke, la-an ke netum ke sarpi sarbura aphan ta lang abang ave, apot la-an abang ke nangne. Apotsi don long kelong a-chance do putel dak Tibok het ason le nang adjust pinon pusi pulo he. Aphi abang nangthanthulo. kosonlo, nangtum ke permanent a-post apot lasi derchetlo pu lason ta nangkechak dolang. Tame netum abangke chonghongbomlo he, bang nangkechak ateng si hongbomlo, amuk lason election chakloklo, amuk kopine Christmas tho, puja tho, lason padambomsi apor abang dambomlo, apor arni kedambomlo. Lasi arnisi abangke nelitum pachehangbom abang ta alang abang thang respond ave pen amatsi netum pherangke amei pado nangkoklo. Lasi pini lethot sitame alangli netum aphan nangkepu, nangkekoi tap pu, laso alam aputhaksi itum abangke lamklar pine thu. Chipithulo. Kachipithulo. Ahok. Lasi ahok alamlo. Anpen alangli lason nangkechak pen kopi do ma nangtum along hakhi kopilo do pu lata nangpu. Sitame netum along hakhi abang kedo, evidence kedo, lasi evidence abang ta la pherangke atum angno paklangpo. Kopi evidence lo nangli? Evidence abangke netum kachingki alang kopine lason voice record abang do, alang tangka nang-en. Oh, non on mane camera parjudet lason pine pu. Oh. Long singkili la lagi. Oh. Lagi. Ila. Pungbar morbar mati ke sarvangve, sarvangve la, kodo konda lagi. Tumi lom se khuli la. Pas kopine lo. Nang ketang da pungbar morbar lom se kopo nang lili ta. To, to, to. Oh. Phone korilo, vangve lang sar Guwahati pen. Oh. Lagi komat pensi kachingki? Lagi la Sajona Timungpi. Exam ama online no lom class la kacharju aputhak lo, mane komantu ansi arji dinglang laso. Kami kechokji, kechunji pu aputhak kachingki ilitum. Kopi aputhak nangtum chingki ke? Kachingki me la koman ko-an arni dinglang laso kopine kelonglang ke, mane appointment aputhak laso longle aphrang lo labang ke. Kopi a-department lo? Forest Department. Kopi a-post lo? Ne ke nangtum aphan ke, nangtum aphan kechak abang ke, netum ke kehang dalan kali bang ason, mane tangka pu abang ave amatsi netum abang ke casual worker pusi netum along non board jongjong non netum aphan nangkipi ke casual workers laso pini si nangkipi, appointment si order alo abang. Pamula nangli nangparju ahut, laso ahut ke laso aphrang tong nanglitum poisa kepi ma mate laso aphi lo? Laso pen aphrang lo poisa pi-et pen lahai ke netum mane kacharju khobor kache-en lahai aputhak lo la. Laso appointment letter longlelang ahut ti? Longlelang laso abang. Ga aphi pinedet pen aphi la dolang ho. Poisa si kipi aphrang lo ti? Poisa si kipi aphrang lo. Ko-an iklo? Oh, hello. Labang ke isi lo. Nangmen koson mi ongse? Lake, non nephan ta isi bang. Harmon Rongpi. Oh, la. Harmon Rongpi address ke? Address dak lo Rongbarim. Rongbarim. Laso Sadhana kopi akur lo, dah kopi a-post lo? Lake, ini ke forest guard bon, one star ke. Forest guard si nanglitum aphan sakuri nangpipo pu, nangkechak lo? Nangkechak. Mane nangklem pipo. Nangklem pipo pulo. Nangklem pipo. Alang mane nanglitum si nangklem pitha pu kachiningri dam ma, mate alang si nanglitum along vang pen nangklem pipo pu? Mane nelitum abang ke lason pini lo he, sakuri lason do. Mane lason forest along sakuri non lason muster roll thang pini kepon do pu amatsi nelitum ta alang along pini dam pen lapang to. Nangklem ne klempo pu alang nangpu pensi alang abang tangka la nanghanglo. Laso ateng si netum ta tangka abang la-an pilo alangliphan. Nanglitum tangka pilo adim aklong nanglitum jongdak theklo. Arni la-an, aningkan la-an. Lapen konat adim si nanglitum tangka kepi ma, hala ta nanglitum chinilo. Tangte nanglitum aphan chinine pu nangpu longpop le kosonlo? Kopi apotlo? Labang ke laso alam aputhak si netum ta pine pinangkoklo. Athe mene netum pilongvek pen alangli tangka nang-endun longle pu alam abang ke ne. Itum ta ining duklo laso alam alang kipu aputhak. In itum along pen tangka nang-en longvek pensi ne latum aphan, nephan kalili kalanglang si nephan nongno nangkiju pu alang kipu. Netum ke alangphan, alangliphan nongno kijuji kali. Netum kelongji a-right si non alangphan kachehang dam mati. Labang ke alangphan tangka pilo, non ason itum lo chetok ang alangphan bisas pu. Itum ta alangphan bisas pu kamatha dam si netum ta alangphan tangka pilo. Non abang ke laso abisas abang ke netum aphan pini nangbonaidetlo. Media along kipi do la Ganga Ingtipi lata ne kipudam ke netum si alangphan poisa kaparam pusi alangli lason kaningje. Sitame alangli ta latum jirpi pilo, alangli ta belek, tar mane ne hala punat ta klembomlo, sitame ho pu un-e pulote ne abang punat nangklempipo. Ladang chaklo, 20,000 nanghangdet pen, 20,000 pen non anerlo masi kenangji pu 1 ghonta pensi ne 15,000 bang along ramdam chot, asudar ramdam chot si poisa thondamlo alang along. Si non abang ke ne latum along tangka kachoram ke pu alangli kaningje abang labang ke ahok kali. Netum abang si tangka pilongveklo, alangli rideng la tangka ke pilongvek. Ampen aphi nini pen, nini nithom pen aphi la 5,000 abang ke, 4,000, 5,000 si kipi nangpo sitame tangka irideng abang 5,000 an avedet, masi 4,000 alangli hem si thondamveklo labang. Ampen laso aputhak nelitum tangka kachehang laso aputhak la mane alang nangkechak abang ke mo jintu appointment longlo pute hini dokok pulote isi abang ke mane aphan le paklem ta choklo pusi alangli nangkechak. Lapen nangchakdet pen non aphi appointment alo abang ke isivetlo. Isivetlo pulote laso tangka abang nangchevoi phakpo pu, laso tangka abang nangchevoive apotsi non itum abang tangka chehangbomlo, chehangbom pen nangchevoivedetlo. Ampen laso tangka kachehang hang ahut nelitum phone chingkilo, tangka chehang ahut laso evidence abang ke lahelo. Hello. Oh, phone nangkol tik bo. Oh, lahei ne phone ke call ong, lahei apa aputhak. Mane halaso si medi, hala neli sopi online lok medi di phone. Hello, ho da pini rong sedo ya le. Amat neli ta, neli phone ya dak ma. Jo, tumi ase cholai dam lang. Ma si diang ko phone number ke hang thu si, mulai call ya le. Amat si na, hala neli pini ban chingki long le ni ya. Pinu buke Sadhona abang si lake pinu buke. Anke latum hol sak lam kaningje abang ke Sadhona pen lake chechinine pu mati. Non ke anke lake Sadhona pen lake je pipi le kosonsi chechinine pu alam. Oh, hala pini media along kaningje abang. Sor pen dam ma chingki lo. Son son ma bo la bai tu phan karjulo he. Lake netum join dam jat pen aphi. Non sar bang lang se nai tu yo hati kan non pini laso chiklo ke chokpo bo le. Chokpo mane ekdom nangthan pamino bai do pulo. Tapi pulo la panda. Mane lason jala tiong ho, mane lasi nanglitum ne nang neli han ke nangpu ri non he. Mane nelitum ta neli ta neli pini binak ako don ta don ako di ta rijana pura ta neli ta bai do binak lo mati dia. Intan sudah mo tangte he. Amatsi neli ansi pu bang e, ade dene nanglitum chetong lo pulo tangte. Neli an nang call non. Neli an. Neli kali neli nang long lason tini pu bang thanthe lapen ke. Kali, lason long ani ti. Nanglitum chepho chero lapuson. Ave, mane hala abang ke lason ejang pu ajat amatsi Rongpi pu ajat amatsi ong pu nang. Thang kachepho chero ta ave. Tangte, non ke nanglitum aphan ke sakori ta nangpipo pusi nanglitum aphan nangchaklo. Tangka sitame nanglitum pidetlo. Tangte nanglitum non kopilo kenangji? sakuri si nangpivek nangji pu ma, mate tangte nanglitum la kepitang atangka nanglitum aphan nangchoi non pusi nanglitum pu? Itum matha kapantha abang ke tangka abang ke latum nangchevoi avelo, athe la-an arni pen ta tangka ke chehang bomlo. Tangka chehanglo, la-an arni pen ke, mane la-an arni kedinglo. Ningkan hini ba, ningkan kethom ta keli thupo non ke, kejutlo aningkan ta jo. Latum ke tangka abang nangchepi un-elo, jin ta nangchepipelo, lasi laso non, laso asakuri aputhak abang ke alangtum nangpachunpi nangpo pu abangsi ne abang ke latum aphan kepu kangtung. Sakuri abang chelongvek nangpo. Chelongvek nangpo.